Senina ras turang, perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, mari sipesikap ukurta, bengket kita ku bas pekan doanta i bas berngi si peduaken. Mari sibenaken. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken doni ras kerina isina, i bas gelar Yesus Kristus si ertoto guna keselamatenta ras kerina isi doni, i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita ertoto guna dirinta ras doni enda. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas perembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ertoto suruh-suruh ndai nina, "O Tuhan, Dibata tuanku Abraham, bahanlah maka seh surang-surangku sendah, janah ingetlah padanNdu ras tuanku Abraham." Sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 379. Gundari seh kita ku bas nengkehken Kata Tuhan, ope si nengkehken Kata Tuhan, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Keleng ateNdu, Tuhan, tetap nemani kami. Erbage-bage kecibal geluh kami si dalani kami bas wari enda. Tapi i bas kerina situasi kami, enggo banci dalani kami. Bage Tuhan, berngi enda pe pulung kami ras kerina isi jabu kami, i tengah jabu kami, pribadi lepas pribadi. Ate kami, Tuhan, ngumputi pekan doa kami i bas tahun 2020 enda, i bas berngi si peduaken. Enggo ipuji kami Kam, Tuhan, imuliaken kami gelarNdu. E maka seh paksana ate kami anak-anakNdu, ndengkehken sada bagin kataNdu. Mari Bapa, Kam dage si ngajari kami selaku kuasa KesahNdu si Badia. Sebab iangkai kami ras ieteh kami, terbatas kal pengangkan kami anak-anakNdu kerna kataNdu. Bere KesahNdu e si pesikap pusuh ras ukur kami, gelah kataNdu siat ringan i je. Man kami pe anakNdu si peseh kataNdu, pakekenNdu kami, Tuhan. AjariNdu kami, gelah kami pe ngasup nuriken kataNdu alu mehuli. Arah e, Tuhan, banci tambah kerina perkiniteken kami ras pengangkan kami. Mari Kesah Si Badia, ngerana Kam arah kami, pakeken kami enda hanya sebatas alatNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas kita erbahan pekan doa i bas berngi si peduaken i bas tahun 2020 enda, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul, Perbahanen Rasul-Rasul 21, ibenaken kari ayat 1 seh ku bas ayat si penemken. Iogeken kami man banta i bas bahasa Indonesia. Bagenda nina Kata Tuhan. Paulus di Tirus dan di Siprus. Sesudah perpisahan yang berat itu, bertolaklah kami dan langsung berlayar menuju Kos. Keesokan harinya sampailah kami di Rodos, dan dari situ kami ke Patara. Di Patara kami mendapati kapal yang hendak menyeberang ke Fenisia. Kami naik kapal itu lalu bertolak. Kemudian nampak Siprus di sebelah kiri, tetapi kami melewatinya dan menuju ke Siria. Akhirnya tibalah kami di Tirus, sebab muatan kapal harus dibongkar di kota itu. Di situ kami mengunjungi murid-murid dan tinggal di situ 7 hari lamanya. Oleh bisikan Roh, murid-murid itu menasihati Paulus supaya ia jangan pergi ke Yerusalem. Tetapi setelah lewat waktunya, kami berangkat meneruskan perjalanan kami. Murid-murid semua dengan istri dan anak-anak mereka mengantar kami sampai ke luar kota. Dan di tepi pantai, kami berlutut dan berdoa. Sesudah minta diri, kami naik ke kapal dan mereka pulang ke rumah. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan perenungenta. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, mejuah-juah, salam sehat, sikataken bujur man Tuhan, iberena kesempaten kita banci pulung i bas berngi si peduaken enda, i bas kita erbahan pekan doa i bas tahun 2020 enda. Pekan doanta sekalenda, mungkin enda pekan doa si labo terlupaken kita denggo. Sebab selama kami selama jadi pendeta pe, labo pernah jadi pekan doa si bagenda. Biasa kita pulung ras-ras, baik i jabu, bage pe i gereja. Sekalenda kita pulung i tengah jabuta sekalak-sekalak, rikut ras anak-anakta. Perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, tema si isikapken gerejanta i bas pekan doanta berngi si peduaken enda, e me mbuat bagin i bas ertoto. Mbuat bagin i bas ertoto. Engkai maka tema enda iangkatken? Mungkin lit piga-piga hal si jadi persoalan. Sebagai contoh, paksana kita gundari ndalani PSBB. Jakarta sekitarna, Jabodetabek sekitarna, termasuk inganta tading Kota Tangerang. bage pe Kabupaten Tangerang ras Tangerang Selatan. Kai si idah kami ras kai si idahndu? Bahwa enggo menda isosialisasiken kerna PSBB enda, baik secara media, bage pe pemerintahen nari, kai aturen, kai si banci ilakoken ras kai lang. Tapi i bas kinatana perdalanenna, ia siidah bahwa labo kerina kalak mbuat bagin. Ya, itu saudara-saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus Tuhan kita. Kita telah menjalani PSBB dan mungkin ini berlanjut. Apa yang terjadi? Kita dapat melihat bahwa tidak semua kita mengambil bagian, tidak semua kita taat. Sehingga apa dampaknya? Kita dapat lihat penyebaran virus corona itu belum menurun, bahkan makin meningkat. Itu yang pertama. Jadi dari sini kita dapat lihat, inilah situasi kita. Sudah dikasih tahu, sudah diingatkan, tapi kita tidak mau taat dan patuh. Kita tidak mau terlibat dan sadar diri. Ini gambaran kita. Ya. Kemudian yang kedua, maka diingatkan mungkin tema ini, saya tanya, sungkun kami kam, Moria, Mamre, Permata, dan anak-anak kami, kita memiliki sebuah kebiasaan mungkin. Kebiasaan itu sering kita lakukan. Sungkun kami kam, Moria. Ya, kam rusur rakan. Rusur. Ma bage, Moria? Pernah denga nge salah, kurang sirana ras kai si debanna? Gua nindu, Moria? Pernah? Ma pernah, ma bage? Ya, kam juga anak kami Permata. Sering mengirim WA. Bahkan mungkin mengetiknya sudah bisa tutup mata. Tapi masih pernah salah nggak? Masih. Artinya apa? Kami mau mengingatkan bahwa pekerjaan yang sering sekali kita lakukan juga masih sering salah. Ya, hari ini mungkin kita mau diingatkan dengan tema ini. Tema kita dalam Pekan Doa ini, mbuat bagin ertoto. Di dalam mengambil bagian di dalam berdoa, kami teringat ada masakan yang pedasnya itu pakai level. Level 1, level 2, level 3. Rupanya di dalam mengambil bagian, buat bagian i bas ertoto enda pe lit level-levelna perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta. Ya. Dari dua bagian nats si bahas kita, enda sada i bas kitab Kejadian, di dalam kitab Kejadian itu adalah bagaimana Abraham menyuruh hambanya yang sangat dia percayai untuk kembali ke daerah asalnya, ke Mesopotamia, untuk mencari jodoh buat Ishak. Ya. Dan setelah dia sampai di sana, dia berdoa kepada Tuhan, "Tuhan, mari Engkau tunjukkan, genapilah janji-Mu kepada tuan kami Abraham." Dia berdoa setelah disampai di sana. Ya, kenapa dia berdoa? Mungkin pada saat itu dia tidak tahu harus bertanya kepada siapa. Dia berdoa kepada Tuhan. Kemudian bagian yang kedua, ini adalah perjalanan dari Rasul Paulus. Ya, beberapa buku kami baca perjalanan Rasul Paulus yang ketiga. Ya, kita dapat baca sebelum pasal sebelumnya, dia melakukan perkabaran Injil di Efesus, tetapi di Efesus ada masalah, di mana ada Demetrius yang bekerja sebagai pembuat patung, ya, patung Dewi Artemis. Dia keberatan dengan apa yang dilakukan oleh Paulus. Karena apa? Karena mata atau uang masuknya berkurang gara-gara apa yang dilakukan oleh Paulus. Akibatnya Paulus menyingkir. Dan dia terus menyingkir, menyingkir. Dan bahan kita ini adalah perjalanan Paulus sebelum sampai ke Jerusalem, dia singgah, ya, di Tirus dan Siprus. Setelah berpisah dengan jemaat di Efesus, diingatkan dia, yaitu di Miletus, supaya jangan ke Jerusalem. Ya, tetapi Paulus, saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus, dia berkeras. Kenapa Paulus berkeras ke Jerusalem? Ada dua hal yang membuat dia berkeras. Yang pertama, karena di Jerusalemlah pusat dari perkabaran Injil pada saat itu, yaitu di situlah rasul-rasul. Dan dia ingin mempertanggungjawabkan pekerjaan yang dilakukan. Yang kedua, ada ancaman bahaya yang bakal dihadapi oleh Paulus. Ya, mungkin nyawanya juga jadi taruhannya. Apa ancaman dari orang Yahudi yang merasa tidak senang atas hasil karya kerja yang dilakukan oleh Paulus? Karena banyak juga orang Yahudi yang mungkin jadi orang Kristen yang dilakukan oleh Paulus. Ya, ini, tetapi dia diingatkan oleh jemaat yang dijumpainya, yaitu jemaat yang dijumpainya di Tirus. Dia berjumpa, diingatkan supaya jangan berangkat ke Yerusalem. Tetapi dia berangkat, dan sebelum dia berangkat, mereka semua berdoa. Ini dua bagian dari sini. Jadi dari dua bagian dari sini, apa yang harus kita lakukan? Kita harus mengambil bagian. Level pertama di dalam mengambil bagian dalam berdoa itu adalah, yang pertama, saudara-saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus Tuhan kita, berdoalah buat diri kita pribadi. Ya, berdoalah buat diri kita pribadi. Ya. Sama seperti yang sekarang kita diingatkan masalah PSBB. Maunya seharusnya kita mengambil bagian pribadi pas pribadi. Hari ini yang dilakukan, berdoalah secara pribadi. Seperti Paulus, seperti apa yang dilakukan oleh hamba Abraham. Pertanyaannya, apakah kita sudah melakukan? Ya, ini jadi persoalan. Ada beberapa yang bisa kita lihat. Yang pertama, mudah-mudahan di jemaat kita GBKP Tangerang ini, Tangerang enda, enggo kerina kita pang ertoto secara pribadi. Banyak orang tidak berani berdoa. Apalagi kalau di persekutuan. Ya, karena apa? Karena berdoa itu tidak sama dengan berbicara. Kami punya pengalaman, ada seorang bapak, dia sangat pintar berbicara di dalam adat. Ya, kalau ada adat Karo, ya, kita ngumpul di Jambur, dia selalu berbicara. Dan dia sangat pintar. Pada suatu saat, ya, rumahnya jadi tuan rumah perpulungen jabu-jabu. Dan menurut konsep dan kebiasaan, tuan rumah membawa doa syafaat. Disuruhlah dia membawa doa syafaat, saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus Tuhan kita. Apa yang dilakukannya? Dia katakan, "Jangan saya, ayolah, kebiasaan kita tuan rumah yang bawa doa syafaat. Janganlah." Akhirnya karena dibujuk, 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 akhirnya dia mengatakan, "Labo dalih, aku pe labo dalih." Singkat cerita, Bapak Ibu yang dikasihi oleh Yesus Kristus Tuhan kita, sampailah kepada doa syafaat. Dia berdoa, dia mulai, "Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Sorga." Berhenti. Ya, dia tidak lagi tahu melanjutkannya ke mana. Diulang lagi. Tiga kali dia ulang. Telu kali ulihna, "Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga." Terakhir dia bilang, "Amin." Setelah selesai amin, dia mengatakan seperti ini, Bapak Ibu yang dikasihi Yesus Kristus Tuhan kita. "Ningku gia nai ma ola aku." Ya, itu contoh. Ya. Kemudian, yang kedua, ada juga mengatakan seperti ini, "I ja pe banci nge ertoto, kapan pe waktunya, ya, di mana pun bisa berdoa, kapan pun waktunya bisa." Itu juga jadi alasan bisa membuat kita tidak berdoa secara pribadi. Ya, kita menunda-nunda. Ya, kita menunda-nunda. Ini beda dengan agama tetangga kita yang ada sholat yang berwaktu. Dan kalau Anda tidak ikut waktunya, itu tidak sah. Di kita tidak seperti itu, Bapak Ibu yang dikasihi Yesus Kristus Tuhan kita. Ya, mungkin, ya, sebentar lagi pun bisa, tik nari pe dorek, katawari pe dorek. Akhirnya, karena katawari pe dorek, ndigan pe banci, kapan pun bisa, tidak berdoa satu hari itu. Itu dia. Kemudian, yang ketiga, dalam level satu ini, berdoalah dalam semua situasi. Ya, baik situasi hidup kita nyaman, situasi hidup kita biasa-biasa, dan situasi hidup kita ada dalam susah seperti saat ini. Itu level pertama. Kemudian, level kedua, ya, setelah kita siap level pertama, maka akan naik ke level kedua. Level kedua apa? Yaitu mengambil bagian di dalam berdoa buat orang lain. Ya, mengambil bagian di dalam berdoa buat orang lain. Bapak Ibu yang dikasihi Yesus Kristus Tuhan kita, hamba Abraham dia berdoa bukan buat kepentingannya. Hamba Abraham itu berdoa buat kepentingan Ishak, supaya Ishak dapat apa, Bapak Ibu? Dat kai nande bapa, gelah datna si mat emponna, e me Ribka. Jadi dia berdoa bukan buat kepentingan. Dan juga jemaat yang berkerumun rame bersama Paulus, ya, mereka bersama-sama berdoa. Paulus mau mengambil bagian mendoakan mereka di perpisahannya, dan jemaat itu berdoa untuk mendoakan Paulus. Artinya, ya, kita berdoa itu mengambil bagian juga buat mendoakan orang lain. Ya. Kenapa? Kenapa? Yang pertama, karena doa itu adalah seperti memasak nasi. Memasak nasi tidak cukup kayu bakarnya satu, Bapak Ibu. Biasa ada tiga dan empat. Dan ketika kita memasak nasi dengan kayu bakar tiga dan empat, dan kita dapat tahu bahwa kayu bakar itu tidak sama besar apinya. Ada yang kecil, ada yang besar. Dan kalau kita umpamakan juga doa itu dengan, ya, dengan api tadi, maka ketika api itu bergabung, maka api itu akan memiliki kekuatan yang luar biasa, menyebabkan apa? Menyebabkan nasi cepat masak. Itu sama dengan ketika kita menggedor. Apakah sama kalau kita menggedor satu orang dengan lima orang menyatukan tenaga? Saya rasa tidak sama. Artinya ketika kita bersama-sama berdoa, gaung doa itu lebih luar biasa. Itu maka kita harus ambil bagian berdoa untuk mendoakan orang lain. Itu yang di level kedua. Ya. Kemudian di level kedua ini juga kita diajari apa? Ya. Alkitab mengatakan doa orang yang benar. Ya, doa orang yang benar. Itu disaksikan di dalam kitab Yakobus. Ketika kita berdoa dan doa itu dijawab, ketika kita sama-sama berdoa, kita tidak tahu itu doa siapa yang dijawab. Yang mana kita orang yang benar? Apakah doa saya? Apakah doa Bapak Ibu? Jadi ketika kita ikut mendoakannya, kita sama-sama berdoa. Tapi doa siapa yang dikabulkan, itu kita belum tahu. Ya? Ya, sebagai contoh, kami baca buku tadi, ada dua orang sahabat yang terdampar, Bapak Ibu yang dikasihi Yesus Kristus, dalam sebuah pulau. Mereka sama-sama berdoa. Ya, yang satu dia berdoa seperti ini, "Tuhan, saya kedinginan, berikan saya selimut." Ya, selimut itu datang. Kemudian, "Tuhan, saya kelaparan, berikan saya nasi." Kemudian makanan datang. "Tuhan, saya mau pulang." Ya, akhirnya datang juga kapal. Dia pulang. Dia tinggalkan kawannya yang satu. Dan sampai di tengah lautan, Tuhan mengatakan kepada dia, "Kau tahu rupanya doa siapa yang dijawab?" Dia bertanya, "Ya, doa saya, Tuhan, karena saya berdoa." "Tidak, doa yang dijawab itu adalah doa temanmu." Apa rupanya isi doanya? "Ketika engkau meminta makan, temanmu menjawab, 'Kabulkan doanya, Tuhan.' Ketika engkau meminta selimut, temanmu mengatakan, 'Kabulkan doanya, Tuhan.' Ketika engkau meminta pulang, dia mengatakan, 'Kabulkan doanya, Tuhan.'" Artinya, saudara-saudari yang dikasihi oleh Yesus Kristus Tuhan kita, Moria, Mamre, Permata, ketika kam lit i bas sada hal, bas sukses, bas susah, ndarat kam bas kesusahan nari, terlebih dalam situasi saat ini, ada doa-doa orang lain yang membuat Anda berhasil. Ya, itu level yang kedua. Level yang kedua mengajari kita berdoa tidak egois, tapi mengambil bagian dalam berdoa buat orang lain. Level yang ketiga, level yang ketiga adalah mengambil bagian mewujudkan doa itu dengan tindakan nyata. Ya, jadi kalau level pertama tidak berdoa, nggak mungkin ada level kedua. Kalau level kedua tidak lakukan, tidak mungkin ada nyata level ketiga. Level ketiga, Bapak Ibu, apa? Mengambil bagian mewujudkan doa. Ya, sering. Ya, apa yang terjadi? Persoalan pertama yang sering terjadi, kita tidak melakukan apa yang kita doakan, bahkan kita melakukan hal yang berlawanan dengan yang kita doakan. Ya, contoh hal sederhana. Apakah itu pernah pengalaman kita? Saya pernah punya pengalaman. Saya berdoa untuk berhenti merokok. Ya, saya sendiri. Tapi saya tidak berhenti membeli rokok. Saya sudah berdoa. Artinya apa? Saya melakukan apa yang saya doakan itu dan melawan apa yang saya doakan. Mungkin juga Bapak Ibu, ya, kam orang tua kami si tah Moria, lit sakitndu, totoken pendeta gelah aku sehat nindu. Meganjang kolesterolndu, mungkin lit tensindu, enggo totoken. Pasu-pasu Tuhan gelah kami sehat, gelah banci mejuah-juah. Tapi apa? Kita tidak menjaga pola makan. Artinya itu berlawanan dengan apa yang kita doakan. Sama dengan situasi sekarang ini, Bapak Ibu yang dikasihi Yesus Kristus Tuhan kita. Virus corona lagi merebak. Diadakan PSBB, jaga jarak, pakai masker, dan lain sebagainya. Dan hal itu juga tidak cukup didoakan. Tapi kita juga harus lakukan. Amin. Ya, itu yang harus dilakukan. Jadi, yang pertama, jangan melawan apa yang kita doakan. Yang kedua, ya, wujudkan doa itu dengan tindakan nyata. Sebagai contoh, dalam situasi sekarang ini mungkin banyak saudara-saudara kita yang tidak makan. Ada sebuah keluarga, dia sudah terhidang semua makanannya, kemudian dia mengajak anaknya berdoa, kata orang tuanya seperti ini, Bapak Ibu. "Mari kita berdoa," katanya kepada anaknya. "Mari, Bapa kami yang di sorga, sebentar lagi kami akan makan. Terima kasih atas berkat makanan ini, Tuhan. Dan tetangga kami, Bapa, yang belum mendapatkan makanan, mari juga Engkau yang mencukupi makanannya. Amin." Itu katanya. Dia sangat mengenal tetangganya bahwa hari ini untuk apa pun yang dimasak tidak ada. Kemudian anaknya berkata, Bapak Ibu yang dikasihi Yesus Kristus Tuhan kita, "Pa, kita bagi sebagian makanan ini." Ya, itu mewujudkan doa. Ya, hari ini juga itu yang kita lakukan. Jadi, tidak hanya cukup mengambil bagian berdoa buat orang lain, tapi kita juga mengambil bagian mewujudkan doa kita, mengambil bagian mewujudkan doa orang lain, dan jangan melawan apa yang kita doakan. Kemudian, Bapak Ibu yang dikasihi Yesus Kristus, itu tiga level. Kemudian, tentu dalam mewujudkan doa itu ada harga yang harus dibayar. Ada harga yang harus dibayar. Hamba Abraham, dia harus jalan. Ya, dia berjalan jauh untuk mewujudkan doa itu. Sama juga dengan Paulus. Dia dilarang berangkat ke Yerusalem. Tapi dia menjalankan itu. Dia tahu nyawanya terancam, tapi untuk mewujudkan itu, ada harga yang dia bayar. Walaupun nyawanya terancam, dia tidak takut karena dia tahu Tuhan beserta dengan dia. Dan kita tahu, sampai di Yerusalem, sebenarnya dia tidak apa-apa dan dia dapat menjalankan misinya dengan baik. Ya. Kemudian yang terakhir, setelah kita berdoa buat diri kita, setelah kita berdoa buat orang lain, setelah kita mengambil bagian untuk mewujudkan doa, kita dapat lihat bagaimana Tuhan juga mengambil bagian mewujudkan doa itu. Ya, hamba Abraham doanya dijawab. Bukan secara kebetulan, saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus, yang datang menawarkan dia minum di sumur itu adalah Ribka. Tuhan bukakan jalan. Demikian juga dengan Paulus. Dia aman, tidak ada dalam bahaya. Dan ini yang jadi penting. Ketika kita sudah berdoa, mau mewujudkannya, Tuhan juga akan mewujudkan doa itu. Cuman persoalannya, waktunya kapan, itu waktu Tuhan, dan caranya juga cara Tuhan, dan apa jawaban doa kita itu juga Tuhan yang lebih tahu. Sebagai penutup, ada seorang teman kami yang pernah berdoa minta dibelikan atau dia kepada Tuhan, "Tuhan, dengan pelayanan yang ada saat ini saya memerlukan sepeda motor, Tuhan." Ya, ia berdoa. Setahun tidak diberi. Akhirnya, karena tidak diberi, "Ya sudah, Tuhan, Engkau tahu apa yang terbaik buat saya, apa transport yang akan Engkau beri berikan, saya akan terima." Seminggu kemudian, datang sepeda, Bapak Ibu yang dikasihi Yesus Kristus Tuhan kita. Kenapa tidak motor yang datang? Kenapa tidak mobil yang datang? Karena teman kami itu sudah kegemukan. Ketika dia diberi sepeda motor, dia tidak lagi berjalan. Tapi ketika dia diberi sepeda, dia mengayuh, dia semakin energik, dia semakin sehat. Artinya, Tuhan paling tahu untuk mewujudkan doa kita. Dan Dia juga akan mengambil bagian. Sama dengan situasi kita saat ini. Tuhan akan ambil bagian saatnya membebaskan kita. Tuhan akan ambil bagian memberikan penemuan obat atau anti vaksin. Dan itu waktu Tuhan. Mari, ambil bagian kita dalam berdoa. Tuhan memberkati firman-Nya. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Enggo ialoken kami kataNdu, Tuhan. Wari enda isingetkenNdu, iajariNdu kami. Gelah kerina kami anak-anakNdu, apai pe kami, baik orang tua kami Saita, baik Mamre, Moria, bage pe Permata ras KKR, gelah banci kami mbuat bagin i bas ertoto. La hanya guna diri kami, tapi pe mbuat bagin kami ertoto nandangi kalak si deban. Bage pe mbuat bagin kami mewujudken pertoton e. Ras tek kami, kenca kerina enda ilakoken kami, Kam pe mbuat bagin i bas nehi pertoton kami. Bage Bapa, pengasupNdu kerina anak-anakNdu ndalanken kataNdu i bas kegeluhenna. Kami enggo ngadi man bandu. Kami labo ngasup perbahan kerina ngawan perpulungndu ngelakoken kataNdu. Sebab megati Tuhan, kami pe la ngasup ngobah diri kami. Tapi tek kami kuasa KesahNdu si Badia mpengasup kerina anak-anakNdu ngelakoken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin. Mari siaduken kinitekenta kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si soh keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipaken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, teluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang, gundari seh kita ku bas endesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas ibuat i bas Kolose 3 ayat 17 nina, "Dage tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahan e kerina i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Sanga kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, sipuji Dibata rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 281. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras doa syafaat. Ertoto kita. Simpar keriahen ukur kami, Tuhan, ibereken Kam kesempaten banci kami pulung i tengah jabu kami, rikut ras orang tua kami, rikut ras anak-anak kami, i bas kami erbahan pekan doa kami berngi si peduaken enda, Tuhan. Tanda wujud keriahen ukur kami, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Aloken Kam persembahen enda bagi bau si merim, si mehuli, si ngena Kam, ras Kam si ngajari gerejaNdu, Tuhan, pebelangken beritaNdu si mehuli. Si tading bas kami pe, berekenNdu gegeh kebeluhen man kami, guna ngkelola ras makekenca. Bapa si melias, i bas paksa enda pe penangkis kami doa syafaat kami. Ertoto kami kerna pekan doa kami, si ban kami sada minggu enda, wari pepagi, wari si peteluken. Mari pasu-pasuNdu, Tuhan, kemahenNdu si kesah kataNdu. Kerina kami perpulungenNdu, bahan kami banci ersikap, gelah ikuti kami enda ras meriah ukur kami, malem ate kami. Bage pe i bas paksa enda, totoken kami situasi kondisi Indonesia enda, Tuhan, rikut ras kai si jadi. Paksana tetap denga kami erjuang, Tuhan, guna banci pulah i bas pandemi virus corona nari. Pasu-pasuNdu kerina, Tuhan. Anak-anakNdu si paksana erbahan penelitian guna ndatken obat ras vaksin, berekenNdu hikmat kebeluhen. Pasu-pasuNdu kerina dokter, perawat, ras kerina rumah sakit si ipake guna nambari kerina kekelengen kami si sakit. I bas doni enda, secara khusus i Indonesia enda, Tuhan, bage pe sekitaran Jakarta sekitarna. Mari, Bapa, Kam si mereken gegeh kesehaten man bana, gelah banci dahinna tugas pelayanan. Totoken kami pe kekelengen kami si enggo terpapar dengan gejala ringan, sedang ras berat. Mari, lawatNdu ia, pegegehiNdu imun tubuhna, gelah banci ia sehat. Totoken kami pe kerina kekelengen kami si mungkin paksa gundari ermorah ate perban si kelengina ras engkelengi enggo lebe ngadap ku Kam. ApulIndu ia, Tuhan. Totoken kami pemerintahan kami, bangsa kami, e me presiden kami, terus ku RT RW, rikut gugus tugas, sampatiNdu, Tuhan, gelah banci ersada ate, banci siajar-ajaren membebasken kami i bas dampak virus corona enda. Totoken kami pe kerina kami rakyat Indonesia. Mari, Kam si ngajari kami mbuat bagin, Tuhan, i bas kai si ianjurken pemerintahan kami, gelah taat kami, gelah bage banci terputus penyebaran virus corona enda. Totoken kami kerina ngawan perpulungen, Tuhan, si terdampak, si mungkin gundari enggo irumahken, si mungkin gundari enggo i-PHK. Pasu-pasuNdu ia, Tuhan, bukaken ibahan, gelah banci, Bapa, i bas ia irumahken, i bas ia i-PHK, banci ka turah ka ukurna guna ngukuri kai harus si ilakokenna. Bage pe, Tuhan, mungkin paksa gundari pe lit perpulungenndu man sampati, ajarindu kami nampatisa, ajarindu kami si keleng-kelengen, gelah malem ate kami, Tuhan. Bapa si melias, bage pe totoken kami, mungkin paksa gundari lit perpulungen kami si sakit. Mari Bapa, Kam si masu-masu ia i bas proses pengobatenna, gelah banci pedas ia sehat. Terlebih Tuhan, rikut tema kami wari enda, ajarindu keluarga kami, nande, bapa, rikut ras anak-anak, buat bagin i bas ertoto, guna diri pribadi, guna keluarga, guna bangsa ras negara kami. Bage me Tuhan, enda pertoton syafaat kami, rikut ras persembahen kami. Iendesken kami ku Kam alu meteruk ukur kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, mari ras-ras kita ertoto bagi niajarken Tuhan Yesus, sibelasken ras-ras pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olanilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersenalsal i babundu, janah melias ateNa man kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat malam man banta, perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta. Pekan doanta berngi si Tuhan. Mari ersikap kita guna ikuti pekan doanta i bas berngi si Tuhan. Dibata si masu-masu kita, tetap semangat, salam sehat.